Halo guys, kembali lagi bersama saya. Di video kali ini saya akan berbagi tutorial kepada kalian seputar aplikasi TikTok, yaitu cara mengaktifkan atau memunculkan efek suara bulan. Nah, bagaimana cara untuk mengaktifkannya? Simak video ini sampai akhir. Namun sebelum kita lanjut ke video, jangan lupa subscribe channel Anggit Prayoga, juga tekan tombol loncengnya agar kalian tidak ketinggalan update video terbaru lainnya. Oke teman-teman, langsung saja di sini kita akan cek efek bulan di TikTok. Jadi langsung saja kita buat video atau suara. Sini langsung kita buat ya. Oke, kemudian kita checklist. Nah, selanjutnya kita pilih pengeditan audio sebelum kita upload. Nah, teman-teman bisa lihat ya di sini untuk efek bulan sudah muncul di akun TikTok saya. Jika teman-teman tidak muncul, maka kalian harus lakukan yang pertama, kalian masuk ke Google Play Store. Jadi kalian masuk ke Google Play Store, cari aplikasi TikToknya. Nah, di sini kalian harus mengupdate aplikasi TikTok kalian. Jika kalian di sini muncul update, maka kalian harus mengupdate-nya. Jika kalian belum update-nya, maka efek bulan tidak akan muncul. Yang kedua, jika efek bulan masih tetap tidak muncul seperti ini, teman-teman, ya. Jika tetap tidak muncul seperti ini, kalian lihat spek handphone kalian itu biasanya tidak support untuk efek bulan, teman-teman. Jadi kalian harus upgrade HP kalian. Jadi bukan upgrade aplikasi TikToknya, tetapi kalian harus upgrade handphone kalian. Oke, kemudian setelah kalian update aplikasi, efek bulan tidak muncul, juga handphone kalian itu seharusnya support, maka coba kalian diamkan saja beberapa waktu untuk TikTok kalian, maka nanti itu efek bulan akan muncul sendiri. Jadi perlu beberapa menit atau bahkan sampai beberapa jam untuk memunculkan efek bulan. Kalau di handphone saya ini saya update malam, kemudian efek bulannya itu muncul di pagi harinya atau siang harinya gitu teman-teman, sehingga saya bisa menggunakan efek bulan. Oke, itu saja caranya. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Anggit Prayoga.